Is ceile a mór seachtainna é Fleadh Uladh chultar traidisiúnta na Éireann, agus mbliana maras gná bhí an féilear a lán le himeachtaí ceol, damhsa agus teanga. Tá so I gur gig an nacht le buile tá min seint I gur Fleadh Uladh an so dún Geimhin. Tugann Ceann chud spreagad de fáistí tá buinteachs na Chomhaltaí agus bín an na cracks sa phlean é gcónaí, so tugann sé seans do dhaoine tá buinteach le ceol traidisiúnta teach le chéile agus seint agus búla le chéile orintanta ní bhuann siad le chéile a bhain cúpla uair sa bhliain. Tá ceol gcuinne an seo in Éireann atá níos fearr ná aon tír eile domhan. Tá sa gom bhfuil an teagláin an seo 300 duine agus díalta amach. Dhéanamh gig timpeall bhliain ó hin in Móra agus bhí daoine I láthair bhfuil atá buinteach leis an phleadh agus an san formia dhéanamh job chomh sin ag an gig sin go bhfuair mé cure teacht an seo hanacht. Tá mé anna go thug fé láthair, World Domination, paróiste fearóiste, baile bhaile, timpeall na Éireann. Well, tá áit seo sáte in san cultúr Gaelic tá cuidhúir ceol Gaelic siúl sa cantar seo agus tá cuidhúir daine an seo Lorraine an teanga Gaelic fásta, so tá sé mai seans a thuirt an daine teacht le chéile agus solta bhaint na himimeachtaí seo. Seo an dara bhliain don Fleadh Uladh a bhain seo. Tá sé mai don cantar agus tugann sé seans da an daine teacht amach agus takeíocht a thuirt don cultúr Gaelic agus don tradition fásta. Tá sé go héantach na ghfuil an Fleadh Uladh nDún Geimhin mbliana arís. Bhí si bhain aontaithe mé ar fad agus bhí John Glan go héantach bhí sé aontaithe granúir agus just bíonn an craobh mé agin agus bíonn an ceol go héantach.